Ro do hami di bagasan tingki on. I ma dongan sahutamuna, i ma na tapatupa sian STM Dos Roha Bulot Dua. Uli las rohanami amang, mamereng di ulaon ni anakhonta samulai sian na mamungka sian na sogot, hupaihutihut hami do ulaonta on amang. Tangiang do na boi tarpasahat hami tu Amanta Jahowa Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on anak dohot parumaenta dipasupasu Tuhanta, i do na taparsinta di bagasan tingki on. Jadi di siala ni i amang, sesuai tu anggaran dasar ni punguanta huboan hami do, dohot angka parbue ni holong, i ma sian STM-ta Dos Roha Bulot Dua, dohononnami ma songon na nidokkon ni natuatua ma. Sititip ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tu songon dia pe annon na hupasahat hami sian anggaran dasar ni punguanta i dohot parbue ni holongnami tu hamu amang, Tuhan Debata ma na mamasumasu. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton nami. Boti ma. Mauliate ma di hamu raja dongan sahutanami. Partingkian on hupasahat hami ma tu dongan sapadanami Aruan. I ma tutu di dongan sapadanami. Tung sahat gokhonmuna tu hami, gomparan ni Ompu Raja Aruan na adong di Pulo Batam on. Tung mansai las do rohanami. Suang songon i di hasuhuton parboru Tonggo, di keluarga besar Sitorus. Di anggi dolimuna hami Aruan Tonggo pasahathon las ni rohanami di apala di partingkian on. Jadi i ma tutu, terkhusus tu keluarga besar Hutagaol, hami pe sian dongan sapadanmuna las situtu do rohanami. Sai anggiat ma di tona ni ompunta naung dipungka ni ompunta na parjolo i do sipaihuthononta di angka na parpudi. Jadi on pe tutu di keluarga besar, terkhusus abangnami di son do angkang sekeluarga, hami sian punguan Aruan pasahathon las ni rohanami apala di partingkian on. Holan i do huboan hami dison di las ni rohanami tangiang na sian Tuhan i. Sai anggiat ma nian ditambai angka pasupasu di keluarga ni abang nang saluhutna punguanta na humaliang na adong di Pulo Batam on, asa tu joloan ni ari on martambatamba di hita silas ni roha. Suang songon i ma terkhusus keluarga anak kami ya, parumaen kami. Di sini sama-sama berbahagia daripada keluarga besar kita. Jadi bukan cuman Hutagaol aja daripada simatuami ya, Aruan, Siahaan, beserta Simanjuntak juga ya. Jadi harus tahu nanti parumaen bahwasanya badannya Hutagaol itu Aruan. Jadi dari kami orang tua cukup mendoakan kiranya anak-anak kami bisa jadi anak kebanggaan di depan masyarakat, di depan orang tua, terkhusus di depan Tuhan ya. Jadi songon i ma saotik na boi hupasahat hami songon tangiang sian hami punguan Ompu Raja Aruan boru bere ibebere se-Kota Batam. Boti ma, silomboti ma hami. Horas. Horas ma di hamu dongan sapadanami Aruan. Mauliate ma di hamuna. Partingkian on tu hita ma na marhahamaranggi. Parjolo ma sian boru bere ibebere. Sada ma. Oke. Jadi, salom. Horas ma hita saluhutna. Na parjolo tama do hita tutu mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i di saluhut dengan ni masada. Boi hita marnampak tampak di na laho mamungka pardongansaripeon i ma anakhonta si Daniel dohot boru ni raja i marga Sitorus. Na parjolo tu ho puang Bapak Daniel. Jadi tauduti ma di hamu hasuhutonnami, di ho puang Bapak Daniel. Dison ro do pomparan ni ompunta Tuan Marruji, boru, bere nang ibebere na adong di Kota Batam on. Jadi hami mewakili sian sektor 5 mandok turut berbahagia di naung mamungka pardongansaripeon i ma ianakhonta si Daniel dohot boru ni raja i marga Sitorus. Di siala ni di ho boang Pak Daniel, nunga be jalo ho pasupasu na sian Tuhan i marhitehite pamungkaon parsaripeon ni ianakhonta. Di siala ni molo hita sebagai natuatua di keluarga ni anakhon, na gabe penasehat nama hita. Aha na adong na masa annon di tongatonga ni keluarga ni anakhonta dohot parumaenta, molo adong na hurang lobi hita sebagai pengayom. Jadi pos rohanami, do boang nang pe sasada ho, ndang naung parjolo anggi boru, ba, gok pasupasu dilehon Tuhan tu keluargam. Suang songon i ma di hamu tong parboru na ro sian Jakarta. Las rohanami mamereng hamu saluhutna keluarga ni hulahulanami na ro sian Jakarta. Rap martangiang hita, asa anggiat gabe keluarga na berbahagia on, takut akan Tuhan, i ma helamuna on, borumuna on na gabe parumaennami. Di siala ni buat kami anak Daniel. Ya. Dengar dulu Bapak Tua ni, Pak Daniel. Yang pertama, selamat berbahagia buat anak kami, Pak Daniel. Semoga keluarga yang takut akan Tuhan, manang na songon dia pe annon parrumatanggaonmu di Medan, Tuhanta ma na masumasu. Dison adong do anggaran sian sektor 5, dari kita untuk kita do on, Pak Daniel. Unang bereng nilai nai, alai bereng ma dos ni roha ni punguanta di na mangadopi sude pesta pamasumasuon ni anakhonta. Songon i ma hata sian hami mewakili sektor 5. Botima, dipasahat ma tu ketua. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di sude hita na pungu dison. Dison do hami nuaeng, Bapa Uda, Bapa Tua, sian pomparan Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere, ibebere se-Kota Batam. Ahu ma nuaeng na mewakili hita sude. Torop do hami dison naung ro mandohoti undangan manang pestanta on, apala las rohanami. I do sipatuduhon halalas ni rohanami. Rap do hita sude dison laho pasahathon annon, i ma songon buah manang tanda kasih sian hami sude hita pomparan Tuan Marruji Hutagaol, boru dohot bere na adong di Kota Batam on. Ya, kiranya jangan dilihat dari besarnya, tetapi itulah kami menunjukkan bahwa kita mempunyai satu sukacita yang sama. Demikian juga untuk anak kami, Daniel dan parumaen kami. Kiranya kalian menjadi rumah tangga yang bahagia, kompak, tu dolok tu toruan, mau ke atas, mau naik ke atas, mau ke bawah, semua tetap kompak, ya, seiring sekata. Itulah harapan kami dari seluruh pomparan Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere yang ada di Kota Batam ini. Ya, kami berharap kalian menjadi keluarga yang bahagia, menjadi contoh buat kita, terutama untuk pomparan Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere. Terutama nanti kalian kalau bertempat tinggal di Tanjung Balai Asahan, ya. Ya, di sana juga ada Hutagaol. Boru, bere ada di sana. Kami berharap kalian juga menemui orang tua yang ada di sana, Hutagaol, ya. Kalian bergabung. Itulah harapan kami. Seperti kita di sini, sama dengan Bapak. Kami juga di sini kompak. Hutagaol, boru, bere yang ada di sini. Itulah harapan kami. Sementara kami akan menyampaikan sukacita kami, kiranya Tuhan yang memberkati keluarga kalian. Ditambai dongan saotik. Gabe ma hamu na horas di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on. Toho tutu di hos ni ari partingkian on, jongjong hita dison saluhutna pomparan ni ompunta na gabe Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere dohot ibebere. Suang songon i nang uduranna, dongan sahutanami, suang songon i nang hahanami partubu Somba Debata Raja Marsundung dohot dongan sapadannami Aruan. Abang Anda, ra diboto ho do songon dia las ni rohanta di bagasan partingkian on. Songon i las ni rohami, songon i do nang las ni rohanta. Jadi halashon ma i, Bang, di saluhutna i, di haroro ni angka punguanta saluhutna. Suang songon i kepada Daniel dan parumaen kami. Ini penting sekali saya berikan, akan saya sampaikan ini. Bangunlah mezbah Tuhan di dalam kalian berumah tangga. Ya. Jangan mau parumaen kami omongan dia, ya. Jangan mau. Tapi kalau omongan dia itu omongan dari Tuhan, ya pasti mau. Dan sebaliknya sebegitu juga, ya. Ya, Daniel, kalau parumaen kami ngomong, kalau omongan dia nggak usah didengar. Tapi omongan Tuhan yang disampaikan parumaen kami kepada kamu, kamu wajib harus mengiakan. Seperti itulah mezbah Tuhan, harus saling. Tidak ada yang ditutupi. Ya. Begitulah. Kamu tahu aku sebagai bapamudamu, capeknya aku ini gimanalah biar tercapai pada hari ini semua terlaksana karena hanya kasih Tuhan. Seperti itu ya, Amang, ya. Cuman itu yang Bapamuda sampaikan. Ingatlah jerih payah orang tua dan panutanlah itu dalam keluargamu. Suang songon i ma di hamu hulahula nami Raja i Sitorus. Lumobi ma di suhut bolon na ro sian Jakarta. Di ari naung salpu i nunga pajumpang hita tulang na burju, sahat di partingkian on di bagasan hahipason, tangiang masitangiangan ma hita tu angka ari mangihut i, ditambai ma di hita angka silas ni roha, dilean hita umur na gonjang, suang songon i ma nang angka pansamotan i. Songon i ma na boi tarpasahat hami. Partingkian on, sisada tahi ma hita ate.